zoo tab sis tej thaum ces Vam Meej yuav tsis paub kuv tab sis mas Vam Meej mas kuv kuj ntsib Vam Meej ntau zaus os tab sis ib yam li yus yog pej xeem yus yog cov nyuam qhuav hlob ces tej thaum ces Vam Meej yuav tsis paub yus tab sis mas kuv pom Vam Meej ua tau tej yam tsis zoo, kuv kuj tsis cawm nws. Tab sis tsis leej koob ntawm peb kev ntseeg peb tsis has yog li yog muaj ib xyoos yog rub kuv mus nyob ub nyob yog ua lub koob tsheej 35 xyoo rau tim Thaib ne, kuv tsis kam, kuv sau sau ntawv mus yog kuv tas kuv tsis nrog mej nyob ntawd, nag hmo mej nyob ua luj luj lev kuv lwm ntau kuv tsis nrog mej nyob ntawd ne, kuv tawm hauv nyob. Ces thaum ntawd ces Vam Meej muab kuv tsaam ib tsis ua phooj ywg hab thaum yawg kuv xav xav yuav nrog yawg nyob nqi sib tham tab sis yawg ua yawg cov hauj lwm los yawg dag noj dag haus los raws li kuv has sawv daws uas nws tsis li quas rau lus ntawm peb kev ntseeg, nws tsis cuam tshuam peb cov ntseeg kab ntshe nws has nws ua nws tuaj rau teb chaws no ces yog nws ua txhum ces nws tsis ntawm txuj kev txhum. Nws has ua has no li, koj saib peb nyob nram Dab Lab na muaj ib tug kwv tij Hmoob Vaaj rau nom tswv tsim txom me ntsis, kuj yog nws mus ua txhum nom tswv kev cai, nom tswv tshaj li coj mus muaj txuj kev tsim txom ntsis tab sis yawg tau dag ces tswv mus tim Thaib, yawg tas yuav coj mus Meskas no ces yawg tsis coj. Yawg dag ntau tus nyob tim Pab Kam los a, dag ntau tus nyob Pab Kam lawm, Kaus Npaaj lawm, ib huam ua dau di. Ces ua no kuv tab tom tawm tsaam yawg mas tab sis kab tshe tiag koj tsis leej koob yus, yus tsis has tab tus nyuag kwv ntawd kuv has koj, kuv xav nug koj kwv tas nim no tsis tau ib feem nkaus lawm no mas kuv tas ua koj yog piv xam tas thaj peb nyob no yog Vaajtswv li, yog nom tswv li, yog peb ua yog tas peb ntseeg Yexus peb tsis tso feem nkaus, Vaj Lug Kub qha tas yuav tsum tso feem nkaus no ces tsis tso ib feem yog txaj, tso koj tus kheej, tso koj tus kheej, tus kheej tag tag, ces thaum hnub kws koj twb fij koj lub neej rau Vaajtswv lawm ces koj thiaj nyaj txag. Koj tub tas yog Vam Meej yog xib hwb, tsis yog xib hwb mas. Es nws twb hais tias nws xib hwb ne. Nws tsis yog xib hwb, thaum ntxub nws ua thawj coj, nws ua thawj coj ces nws ua ib ntus thawj coj hauv pawg ntseeg ces xib hwb ces yuav mus kawm tsev kuj tsib xyoo. Nws ua thawj coj, nws piv xam tas nws ua thawj coj ces nws tsa muab Vaj Lug Kub Hmoob coj lug nyeem nyeem ces nws lug ua thawj coj rau pawg ntseeg pem txawj tab pob ib ntus, Vam Meej yog txawj tab thiab na los mas. Yog paub mas, kuv yeej paub mas. Ua tus thaum kawg ces yawg mus nram Has Nuam tsi tsi Vaj Lug Kub nram Has Nuam ces yawg mus tham kws ywm foom tus nyab, pov tus ntxhais, pov tus puj hu Txaj na, Txaj Hmoob li. Kuv paub mas, kuv paub zoo lus. Mus tham tas ces tus thaum kawg paub ces tej zaum muab tau ces muab coj mus has ces yawg Txaj Muas yawg ces xib npees tim Meskas yog Hmoob Vaj hab ces qha yawg kiv tswv mus Thaib, mus Thaib ces puab xam phaj mus Meskas. Ces qhov ntawd ces nws tsis yog xib hwb, nws yog ib thawj coj, nws twb tsis tau kawm dab tsi. Yog vim mus kawm huv tib vaj kub twg tej yuav xib hwb, xib hwb ces yuav tsum mus kawm thaum yuav nyuaj. Ua tau tas Vaj Lug Kub no ces yuav koj tsum mus kawm daim hau Vaj Lug Kub mas kawm 5 nab mas. Ces hauv daim hau no twb yuav kawm 4 nab mas ces tsev no kuj kawm 5 xyoo, yog daim hau thiab daim hau mus kawm daim hau luaj ne, chính trị ne, daim hau kinh tế ne, ces dab tsi twb kawm 4 xyoo daim hau công nghệ dab tsi ô tô los sis mus ua cao đẳng dab tsi los yog ua giáo viên twb yuav kawm 4 xyoo. Hais yog peb cov twb kawm 5 xyoo huv viam, huv thaj hau a. Ces yawg dab tsi nyob tsev ua, nyob tsev ua teb, yuav yuav maiv sab coj lawv lim nplej lim txhuv noj tsheej xyoo li, yawg tau mus kawm tias yawg xib hwb nws xwb hu rau, xwb me kau rau lam yim mas mus tshwm rau. Ces kuv tus me nyuam ntxhais ntawd los Vaj Dag li ntawd yog.